थांना फुरु केबुता काबि लामारी मेनो आनि आं थांना फुरु केबुता काबि Oh, matu. Tamu ama. Di sini mediano kelekan hambai. Kini Isan Chandra Ruwajapara. Mo under the Isan Chandra Para, under the Jewel Service, Ambassad di Block. Sini 47 Ambassad Constitution ni Bisingo. Sini aku Koroksa, Modoram Riang. Onek din bo hayau kelaijak, bo rugi yang mani. Ingkai cung thangnai 15 tarik sarigo robibar chung oro naifai puro bobai koklam roksaka apuro bo bed condition tong mani hiaba chung chongya je mahai chung no yakari songsar no yakari taku buhunu yakari thana hinai chung chongi meya chung naimani pore robbaro phaiye aboni pore miyak chung khobor mangka 4:30 ta nagat sarigo boni langma chokha gabono belai khene chung khadujak chung oro boni last nairumung nainani bagai oro ambasa hoite chung phailajak oro taku Raju Chandra tongo sini taku rokobang oro phaijak boni last paithak nairumung nainani bai phayo bo khub kaham no sini samung khai tongmani o visini o wardni bo group leader khai tongmani hiaba asuk jorawo songsar tai nukung ati sojon no yakari thanai hinai chung asa khlaya tongmani hiaba Kini chung no songsar no tai taku buku besa betul ni yakari thangmani abo belai kenu chung khadujak chung kamna khayo boni nokungo boni besla boni besaje boni sukhai joto no khakchang manthung tei boni pholanobo kai to chung no hawo paiplaya khakchang maritung boni phola mathang jatung abo chung nayo tei chung ja mansa boni saraddo purobo mairung ro ja nangmani chubani bagai chung tiarungjak an bagai chung kini oro bonilas paithak nairok bagai chung kaimani sini taku Modoram Riang.